Muy buenos días, hoy en Vida Saludable tendremos una sesión de Zumba. Estaremos hablando del bruxismo. Así también conoceremos el mercado verde del Centro de Desarrollo Comunitario Los Chocolates. Y estará con nosotros el doctor Víctor Hugo hablando de las lesiones que podríamos tener en el codo. ¿Comenzamos? Comenzamos. Excelente día, ya estamos comenzando una sesión más, una emisión más de Vida Saludable. Yo soy Gerardo Monsalvo y los saludo con muchísimo gusto. ¿Cómo estás, Silvina? Buenos días. Muy buenos días, yo también muy contenta, Gerardo, de estar contigo nuevamente y sobre todo con nuestro público. Gracias por su preferencia y sobre todo que se quede en Vida Saludable hasta las 9:30 que termine el programa. Así es. Silvina, vamos a comenzar directo con el tema del día de hoy. Vamos a tener una sesión de Zumba y está con nosotros Luis Sendero y Elvira Zaragoza. Muy buenos días, ¿cómo están? Muy buenos días, pues muy bien. Gracias por la invitación y pues bueno, ya estamos aquí para dar la clase de Zumba. Muy bien. Bienvenidos. Oye, pues amaneció con un poco de frío, Sí. Entonces hay que activarnos, hay que movernos y qué mejor, pues Zumba. Platíquenos, ¿desde cuándo se dedican a esta disciplina? Pues bueno, ya tenemos un buen rato, yo tengo 31 años. Desde los 15 años nos dedicamos a dar clases de Zumba, de baile, aeróbics, salsa, muchos ritmos. Ya tienen un ratote entonces Sí. haciéndolo. ¿Tú cuántos años tienes haciéndolo? Ya tengo también como 10 años en esto. Bastantito, entonces ya se la saben de Ya. todas. ¿Qué vamos a ver el día de hoy? ¿Qué nos tienen Pues preparado? bueno, vamos a hacer un previo calentamiento para que nos quitemos este frío. Ah. Y ya despuesito pues una pequeña clase de Zumba. Perfecto. Perfecto, pues los dejamos, chicos, el escenario es de ustedes. Muchas Bienvenidos a gracias. Vida Saludable. Adelante. Ok, pues bueno, comenzamos con la clase de Zumba. Vamos a comenzar con el calentamiento. Lo único que necesitas es una toalla para sudor. Y pues bueno, vamos a empezar a marchar. Levanta las piernas. Ok. Si estás en casita, levántate y actívate. Ok, vamos lado a lado, derecha, izquierda. Levanta las manos. Ok. Un poquito más arriba. Recuerda que tienes que repetir los movimientos hasta que tu cuerpo esté caliente. Y pues bueno, continuamos con más. Nos vamos lado a lado. Ok. Ahí me tienes. Esto es un poco de calentamiento para tu clase. Ok, nos vamos adelante. Vamos a hacer una media sentadilla cuando vayas hacia el frente. Vuelve a repetirlo. Brinco. Eso. Ok, movimiento de cadera, abajo. Arriba. Vuelve a repetirlo desde arriba. Al frente. Nos vamos lado a lado. Sentadilla, abajo. Sigue. Y lo vuelvo a repetir. Vamos arriba. Ok. Recuerda que es importante levantar bien los brazos, las piernas, para poder trabajarlo. Cambio de ejercicio. Vas a hacerlo al frente. 2, 1. Ahora. Vas a hacer una sentadilla. Flexiona la rodilla. Un poco más.
y vámonos de lado. Ahora. Ok, aquí también aplica la sentadilla. Cadera al frente. Trata de mover todo el cuerpo, ¿ok? Sigue marchando. Y lo repetimos todo. Arriba. Eso. Sigue. Vámonos de lado. Uno más. Abajo, sentadilla. Eso. Un poco más abajo. Me quedo en sentadilla. Ahí cuéntale. 10. Recuerda tener la espalda recta. El glúteo hacia adentro para que empiece a trabajar todo el cuerpo. Se sigue calentando. Subimos talones. Arriba. 1. Ok. Seguimos con la clase, chicos. Márchale. Tu cuerpo sigue caliente. Ahora sí a bailar. Al frente. Otra vez. Vuelve a repetirlo. Levanta los brazos. Vuelta. Ahora por derecha. Vuelta. Eso. Vámonos. Levanta los brazos. Sigue, sigue. Ok, no pasa nada. Vámonos, marchando. Vamos al frente. Cadera. Atrás. Se vuelve a repetir el paso. Levanta los brazos. Vuelta. Por derecha. Voy de lado. Levanta los brazos. Cambiamos abajo. Recuerda todo el tiempo respirar. Y vuelvo a repetirlo todo, ¿ok? Cadera. Atrás. Otra vez. Eso. Por izquierda. Vuelta. Por derecha. Vuelta. Y nos vamos. Levanta la pierna. Y lo repetimos todo, venga. Abajo. Atrás. Uno más. Arriba, por izquierda. Vuelta. Por derecha. Y nos vamos.
Si te das cuenta, todo se repite. Lado, lado. Arriba. Vuelta. Por derecha. Vuelta. Eso. Ya. Oye, pues la verdad es que sí dan ganas de tomar la clase, sin duda. Esta flexibilidad que da Claro. la zumba con estos movimientos en nuestro cuerpo, que sin duda son muchos los beneficios, ¿no? Beneficios, tenemos mejor salud, Claro. tenemos mejor, nos sentimos mejor condición física. Me imagino yo exactamente. que son muchos los beneficios porque digo, aparte de todo, pues la activación física que conlleva todo esto es la integración. Háganse un poquito más para acá Claro que adelante. Pues esa convivencia, la integración, además como la coordinación, ¿no? De estar Oye, y la aprendiendo los energía, pasos. La Así es. energía, porque todo el grupo que sigue al instructor, pues depende de la Sí. energía de él o de ella quien esté dando la clase. Claro. Reina Hernández les manda saludos, dice Luis Sendero, excelente instructor. La conoce. Saludos, ¿verdad? gracias, Reina. Ahí están apareciendo los datos de contacto en la pantalla. Academia de Baile 11 Latidos. Están ubicados en Nueva Inglaterra, número 25, Colonia Lomas de Cortés. Ya en los últimos segundos que nos tocan, háganles la invitación a las personas para que se comuniquen Claro con que ustedes. sí, se pues bueno, acerquen. estamos en las redes sociales como Luis Sendero, el Luis Zaragoza, y pues bueno, nos pueden encontrar, ya lo dijeron, en Lomas de Cortés, calle Nueva Inglaterra, número 25. Y pues bueno, les hacemos una invitación. Tenemos clase de zumba, clase de salsa, belly dance, pole dance, acondicionamiento físico y mucho más. De todo. Perfecto, pues muchas felicidades, qué bárbaro, qué energía. Gracias Exacto. por estar con nosotros en Vida Saludable. Vamos a una pausa, regresamos con más. Saludos, chicos. Ya estamos de regreso a través de Vida Saludable y a través del Instituto Morelense de Radio y Televisión, a través de sus señales, Easy, Total Play, Televisión Abierta 15.1, y también estamos completamente en vivo en nuestro Facebook. Búsquenos como Instituto Morelense de Radio y Televisión. Vamos a hablar de un tema súper importante, quizás sea un mal hábito, así que vamos a conocerlo, el bruxismo. Oye, y a veces, no sé, bueno, vamos a dar la bienvenida a la doctora, que es la doctora Denise Flores, y es cirujana maxilofacial. Bienvenida. Muchas gracias, Bienvenida, buenos doctora. días. Que precisamente yo lo que iba a comentar es que esto del bruxismo, ya una vez que nos explique, nos dará razón. Si nos damos cuenta qué sucede, porque a veces es en la noche, bueno, para ver, explíquenos. ¿Qué es el bruxismo? Bueno, el bruxismo, como lo describe la clínica Mayo, también se puede decir que es como un rechinamiento o apretar los dientes. Generalmente se puede dividir en diurno y nocturno. Diurno, las personas pues lo hacen de forma inconsciente, que puede ser un hábito o una estrategia cuando se concentran o ante periodos de estrés o de tensión o ira. Y el nocturno generalmente va asociado a trastornos del sueño. Si una persona, digamos por decirlo, bruxa, es más frecuente que ronque o que tenga periodos de apnea del sueño. ¿Cuál sería la causa principal del bruxismo? Está muy asociado al estrés. Al estrés. El tipo de vida que lleve la persona, muy estresante en el trabajo, situaciones que pase por, pues, digamos, por su vida, una persona agresiva, que tenga tendencias a depresión. También se puede dar incluso en niños, pero esto ya se cataloga como que algo va relacionado cuando hacen el intercambio de dientes. Generalmente pasa, pero en los adultos generalmente va asociado al estrés. Es una persona que lleve una vida cotidiana, digamos, normal. También se relaciona con personas que tengan algún tipo de trastorno ya psiquiátrico o alguna enfermedad mental, como Parkinson, demencia, alguna de esas. Pero una persona totalmente, digamos, que vive su vida normal, generalmente está asociado al estrés. Claro. Yo, por ejemplo, por eso preguntaba al principio si nos damos cuenta que hacemos eso o es de forma inconsciente, sobre todo cuando estamos dormidos. ¿Cómo sabemos que lo estamos haciendo? Las personas empiezan a tener cefaleas, o sea, dolor en los músculos, puede ser incluso en la espalda, pueden tener sensibilidad en los dientes porque ya se va fracturando
un poco el esmalte el recubrimiento de los dientes. Puede haber incluso zonas de mayor desgaste que incluso hace una cavidad sin ser una caries. Tronidos o que esté chocando los dientes en la noche y que hasta pueda despertar a la pareja o la persona. Oye, y mencionabas que una de las causas pues es el estrés, pero ¿hay otra además del estrés? Pues generalmente es ¿O todo viene relacionado con el casi estrés? siempre se va a desencadenar por el estrés. O sea, si es diurno, puede ser como de forma inconsciente, al hacer un esfuerzo, apretamos los dientes. Sí. ¿Cuáles son entonces las consecuencias? Ya nos dijiste un poquito sobre la fractura, el esmalte de los dientes, creo que dolores musculares, dolor de cabeza. ¿Qué otras consecuencias Puede hay? haber incluso dolor como si fuese del oído sin ser algo relacionado al oído, porque puede ir afectando la articulación de la mandíbula, que es la articulación temporomandibular. Entonces, como está muy cercana al oído, podría estar relacionado pues, con un dolor similar, que llegan al consultorio porque a lo mejor creen que tienen un dolor de oído y se les revisa y pues no, los músculos están adoloridos, la espalda, empiezan a decir que pues tienen dolores en la cabeza, no descansan bien, como pesadez. ¿Y el diagnóstico no tarda en llegar a decir es que tienes bruxismo, o bruxas? Pues unas personas como que ya o sea, la pareja puede decir, estás rechinando los dientes en la noche porque me estás despertando. Entonces, esa puede ser una y generalmente llegan ya con dolor intenso. Ok, porque finalmente, si te das cuenta, los síntomas son como muy dispersos, son como diversos. Sí. Entonces, digo, a lo mejor es como una persona, yo no me imaginaría que si tengo dolor de la nuca o dolor de cabeza tendría que ver con lo de los dientes, pero pues bueno, ya nos Sí. está Y aquí explicando, la ¿no? diferencia, ¿no? Si tiene que ver un poco con la psicología o con la odontología. Sí, pues generalmente se hace el diagnóstico y ya el dentista o el cirujano maxilofacial que lo revisa va determinando cuál es la causa principal que está desencadenando este problema. Entonces, si va relacionado a algo psicológico o psiquiátrico incluso, podría darse tratamiento en conjunto. Claro. Ya cuando el daño es mayor en la cuestión de la boca o en los dientes, pues se tiene que ir haciendo una rehabilitación. Desde simplemente muchas restauraciones como cavidades de resina, coronas, dependiendo del daño o severidad que haya tenido los dientes. Se puede aplicar también guardas miorrelajantes o guardas oclusales, como se llaman, como si fuesen unos protectores Esto dentales. es como tratamiento. Como un tipo de Las tratamiento. guardas, ¿qué otro tipo de tratamiento se Pueden aplica? también relajantes musculares como medicamento durante la fase aguda de dolor. Incluso el Botox también. Botox. Como los músculos están muy contracturados, tiene un uso terapéutico para relajar los músculos. Claro. ¿Y qué tan común es el bruxismo? Pues un alto porcentaje. Actualmente la vida que llevamos o los hábitos que tenemos hacen que tengamos o estemos ya acostumbrados al estrés. Entonces, de manera muy cotidiana, hay personas que tendemos a apretar los dientes nada más sin darnos cuenta. Claro. Y a veces cuando ya nos damos cuenta, ay, estoy apretando, ¿no? Claro. Entonces, es un porcentaje muy elevado. O sea, si empiezan como a preguntar, ay, es que me dolió la cabeza y ahora me dio migraña. Si hacemos un examen bien, podríamos descubrir que esta persona está bruxando. Sí. Oye, y además de, bueno, antes de llegar a la prevención, a mí me gustaría que nos comentaras, o sea, si ya a mí me han dicho, oye, es que estás rechinando mucho los dientes, o yo ya lo estoy notando, incluso hasta la hora de dormir, o sea, ¿ahí qué tengo que hacer? ¿Sí se cura o es para toda la vida? Es para toda la vida, como es algo muy asociado a algo que nosotros no controlamos porque es psicológico, sin darnos cuenta, es difícil romper eso. Entonces, más bien, o sea, si es diurno, ante un problema de ira o algo, y estamos rechinando los dientes, ya te das cuenta y ya no lo haces, ¿no? Pero en la noche es muy difícil, o sea, puede ser con algún tipo de terapia, algún medicamento, pero pues a largo plazo no queremos eso. Y tenemos que ir primero con el dentista. Exactamente. Pues ¿no? Para que nos generalmente lo diga detecta si más. no es Supone un que a lo problema mejor dental. no es que se cure o se quite, que a lo mejor se puede controlar, ¿no? Con algún tratamiento también psicológico, tratando ahí todas nuestras tensiones y pues por supuesto guarda. acudiendo exactamente con el maxilofacial para que trate específicamente lo que tiene que ver pues De esta maxilares, zona, ¿no? Maxilar. sí. Sí, sí. Exacto.
Y la Bien. prevención, entonces, para todos aquellos que ahorita están viendo este tema y digan, oye, a mí no quiero que me pase, ¿qué nos recomiendas? Sí, pues primero va relacionado al cambio de hábitos. Pues es difícil decir Que quita el andemos más estrés de tu relajados. vida, Sí. ¿no? ¿No? Pero Sí, sí, sí. se recomienda que, por ejemplo, en las noches evitar sustancias irritantes, café, drogas, alcohol, que produzcan en la noche algún tipo de trastorno de sueño. Hacer periodos de terapias alternativas como masajes, relajantes, para evitar toda esta carga emocional que provoque como consecuencia el bruxismo. ¿Cuál sería como la consecuencia más extrema del bruxismo? Porque si bien ya has hablado de un desgaste del esmalte de los dientes o dolores musculares, ¿qué sería lo más extremo que puede pasar? En cada uno de los síntomas puede haber así consecuencias graves. En los dientes, por ejemplo, sí los desgastes, pero eso puede conllevar incluso a una necrosis dental, a una decapitación de los dientes por unas malas fuerzas que está recibiendo o movimientos que está haciendo la mandíbula y que se refleja en los dientes de más, un dolor insoportable por la exposición del nervio de los dientes, alguna degeneración o ya un trastorno grave en la articulación Claro. que pueda Pero no estar en la articulación en ambas, puede haber una desviación dental, desgaste excesivo, un desbalance, en lo que decía, trastornos como si dolor de oído, pero sin ser del oído, pero por la cercanía. Doctora, ¿se recomienda algún tipo de ejercicio? ¿Se puede? ¿Existe algo como para relajar? Sí existen, pero deberían de ser prescritos o claro. indicados por el profesional. Porque generalmente las personas dicen, estoy adolorido, hacen movimientos, de por sí está, les truena de todo. sí, de por sí está lastimada Sí. esa zona y dicen, me voy a descontracturar, me voy a mover, Exacto, o lo hueseros y queremos todo como esto. nosotros automedicarnos. Sí, entonces se pueden lastimar más. Claro. Generalmente va enfocado a limitar la apertura máxima de la mandíbula. La dieta tiene que ser estrictamente blanda. Sí, claro. Entonces, Esa es otra. fisioterapia aplicado en los músculos que están afectados. Mira, como que es muy integral todo el asunto. Tiene que ver emocionalmente, Sí, pues es psicológicamente, todo. físicamente, hasta de la nutrición. Sí. Claro. Usted como cirujana maxilofacial, ¿cómo es el apoyo con el paciente? Pues en primera en diagnosticarlo y determinar cuál es la causa principal que le está llevando a este periodo de estrés. En la mayoría de los casos es porque está pasando por un periodo emocional en su vida y que ya traía, digamos, como que este trastorno y se desencadena por Claro. algo, ¿no? Entonces, principalmente detectar cuál es lo que está sucediendo para lo más disminuir esto que está causándolo. Y en base a ello, entonces, proponerle ya un tratamiento adecuado, desde la férula hasta aplicación de Botox, relajantes musculares, terapias alternativas. Pero lo importante que tenemos que hacer, lo primerito, es identificar Sí. qué es lo que está ocasionando pues esta situación, ¿no? Sí, Eso es lo Acercándose primero. con el experto. Y en este caso ustedes están ubicados en Hernán Cortés 5-2, Colonia Reforma en Cuernavaca. Aquí es Grupo Médico Reforma, ¿verdad? Sí. Cirugía maxilofacial en Cuernavaca, que también así están en Facebook. Sí. Y también tienen en Instagram Maxilocuerna, sí, ¿no? Seguramente aquí están apareciendo los teléfonos. El teléfono es 777-313-3115. Y también tienen en la página de internet, Sí. que es www.grupomedicoreforma.com. sí. Correcto, ahí pueden encontrar información. ¿Se puede sacar cita a través de la Claro, página de internet? claro, O claro. por teléfono, por supuesto. Pues de las dos vías, Claro. también en la página de Facebook, mediante el Messenger. Muy bien. Pues ahí está la información, ya conocimos un poquito del bruxismo y que sin duda pues sí lo podemos relacionar con un mal hábito, ¿no? Sí, Claro. Y igual ya no tiene pues cura, hay tratamientos, pero podemos tomar la acción de llevar mejores hábitos y una buena alimentación, Sí. que eso apoyaría muchísimo al bruxismo. sí. Así es. Sí, perfecto. Doctora, bienvenida y pues muchísimas gracias por haber estado aquí. Doctora Denise Flores, cirujano maxilofacial. Muchas gracias. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Vámonos a Gracias. un brevísimo corte, ya regresamos.
Estamos de regreso, Vidas Saludables, son las 9 de la mañana con un minutito. Y pues bueno, vamos a dar información muy importante porque pues afortunadamente en nuestro estado de Morelos cada vez más hay centros, hay lugares en donde la gente puede acudir, puede recrearse, puede pues tomar talleres, cursos, activación física, convivencia, y uno de esos centros, un proyecto muy importante y muy interesante, es el Centro de Desarrollo Cultural Los Chocolates, que está ubicado, sí cierto, Centro de Desarrollo Comunitario Los Chocolates, que está ubicado en la colonia La Carolina, en el centro de Cuernavaca. ¿Cómo estás? Estamos con, se me fue el nombre, de Isadora Escobedo, que eres la directora del Centro de Desarrollo Comunitario, ¿correcto? Así es. Bienvenida. Muchas gracias y gracias por invitarnos en este espacio para invitar a todo el auditorio a las actividades que se realizan en el Centro de Desarrollo Comunitario. Efectivamente es un lugar que es joven, tiene 2 años de haber abierto y donde estamos generando pues actividad para toda la familia, para primera infancia, niños de 3 a 6 años, 6 a 12 años, jóvenes, adultos y adultos mayores. Claro. Platícanos un poquito de todas las actividades. Ya hemos tenido pues gente de los chocolates aquí con nosotros platicándonos de algunas actividades, los viernes de ruedas, sobre ruedas. Capoeira, vinieron el también. otro día. Ayer tuvimos una charla muy interesante sobre el periodo menstrual. El encuentro el primer encuentro sí, salud menstrual. Ajá. Así es, pues este festival, el primer festival de salud menstrual es este viernes 5 de julio. Y pues estará de las 9 a las 6 de la tarde. Es un esfuerzo con relación pues al reencuentro de la mujer con su propio cuerpo, acabar con mitos, ¿no? Y pues sobre todo entender qué es lo que sucede pues cuando inicia este ciclo de vida, sobre todo entre madres e hijas, ¿no? Que se vea como algo natural. Entre madres e hijas, y también es importante que se hizo la invitación a que también los hombres pudiéramos participar, porque también es importante, ¿no? Y qué bueno, porque estábamos platicando precisamente de que este Centro de Desarrollo Comunitario es tan diverso que cubre arte, cultura, cubre deporte, activación física y también cubre la salud, como en este caso este encuentro de salud menstrual. Y también tienen un proyecto muy interesante que es el Mercado Verde, ¿correcto? Así es, este sábado 6 de julio llegamos a nuestra 5ª edición del Mercado Verde. Se estaba haciendo en el Parque Chapultepec y ahora se está haciendo también en los chocolates, pues con la idea de ampliar la oferta de productores morelenses que producen orgánico, que además tienen un compromiso con la sustentabilidad y con el medio ambiente, y que la gente que vivimos hacia el norte de la ciudad o centro podamos ir en otra fecha, porque el Mercado Verde se hace habitualmente los domingos en el Parque Chapultepec. También hay alguna edición en Jojutla y también en Cuautla. En este caso tenemos una oferta que creamos entre la Secretaría de Desarrollo Sustentable y la Secretaría de Turismo y Cultura, con la idea de que pues lleguen los productores y que la gente vaya no solo a comprar, sino también vaya a aprender cosas y a entretenerse. Oye, platícanos un poquito de lo que van a encontrar en este Mercado Verde para todas aquellas personas que iban al Parque de Chapultepec. También, si les queda más cerca los chocolates, pueden ir ahí. Así es, pues tenemos el Mercado Verde con 6 gama de productores, que son pues frutas, artesanías, carnes, diferentes productos, por ejemplo, que tienen que ver con la higiene, shampoos, cremas, jabones, gel, etcétera, que son productos netamente morelenses, ¿no? Morelenses. Y sobre todo, como estás diciendo, que son morelenses, es una hechura artesanal, y que lo más importante de todo esto es de que no son productos que son industrializados y que tengan quién sabe qué elementos ahí que nos hacen mal a la piel incluso, ¿no? Claro, y que son alternativas que recuperan los saberes tradicionales, como pues shampoo de romero con sábila, ¿no? También hay un productor que tiene jugos de sábila concentrados para la gastritis, la colitis, todos los malestares gastrointestinales. Y también acompañado con los productores están los talleres. Entonces también tenemos un taller para hacer pintura con cal, por ejemplo, ¿no? Para aprender a hacer pintura con cal y con baba de nopal, que son pues alternativas duraderas, económicas y ecológicas. Que se ocupaban en la época prehispánica, además. Sí, ¿no? Claro, imagínate. Que se recupera también estos saberes. Y tenemos varios talleres para niños. Tenemos uno que se llama Ecodiversión, tenemos uno para aprender a hacer juguetes con materiales reciclados.
También tenemos otro taller que tiene que ver con la fauna silvestre, el reconocimiento de la fauna silvestre. Y bueno, pues también los talleres habituales de percusiones, de huertos urbanos, etcétera. Y hacerle la invitación a todos los papás, ¿no? Que se acerquen porque viene el curso de verano también, donde van a encontrar muchas actividades que a mí esa es la parte que me gusta, que se mezcle el deporte con lo cultural, ¿no? Así es, en el curso de verano justo lo que intentamos es dar una alternativa donde esté presente la cultura, el deporte y en este caso estamos incorporando la ciencia también a través de las actividades de permacultura y de ecología. Entonces tenemos un huerto donde los niños pueden aprender a sembrar, pueden también acercarse a este proyecto que se llama Guardianes de las Semillas, donde Guardianes de las Semillas lo que hace es que enseña a los niños cómo cuidar el suelo y cómo aprender a germinar, cómo fomentar en sus casas la siembra. Qué bien, porque hablamos de nuevo del regresar a lo natural, ¿no? Antes de repente ya empezaban, no, que los talleres del curso, el curso de verano y que el taller de mixes en la computadora y no sé cuánta cosa más. Pero ahorita qué bueno que sí, que tiene que haber variedad, qué bueno que existan estos talleres que haber un balance, donde se aprovechan las un nuevas equilibrio en los tecnologías niños, y exactamente como tú dices, el balance de que existan las nuevas tecnologías, pero también están los saberes y toda esta cultura ancestral que hay que rescatar. Y sobre todo brindarle a los niños estos valores, Claro. ¿no? Así es, pues nuestro curso inicia el 22 de agosto y durará, el 22 de julio y termina el 2 de agosto. La entrada va a ser a las 9:30 en punto para que se cierren las puertas a las 10 de la mañana y de 10 a 1 van a tener estas actividades. Después, para las mamás que no pueden recoger a sus niños a la 1, tenemos un horario extendido donde se les presenta una función de cine y que pues todos los días hay una matiné para que pues dé tiempo a que las mamás salgamos del trabajo y podamos ir bueno por eso que nuestros menciona, pequeños. que cierran las puertas porque hay seguridad. Así ¿no? es, tenemos Eso también un es importante. un protocolo de seguridad pues muy bien establecido, ¿no? Revisado, donde los pequeños están seguros al ir al baño, al ingresar, están seguras y etiquetadas sus cosas, ¿no? Los acompañamos siempre, un becario de los chocolates los acompaña cuando tienen que ir a tomar agua o a recoger alguna cosa de sus mochilas. El grupo se divide en 3, tenemos un cupo máximo de 60 niños, por lo que les recomiendo a las mamás que vayan pronto a inscribirse. Y porque pues bueno, y el horario extendido tenemos solamente 20 niños, ¿no? Que es el horario de la matiné. Entonces, bueno, pues la idea es que vayan, es gratuito, esa es una cosa muy importante, ¿no? No hay ningún costo, solamente les pedimos una lista de materiales donde pues ellos aportan muchas veces estos materiales, pues se ocupan y regresan a casa con algún trabajo hecho, ¿no? Y pues el caso es que tengan opciones para las mamás que trabajan, para los papás que trabajan y para que sus niños se acerquen a la ciencia, al deporte y a la ecología. Qué bueno. Muchísimas gracias por estar con nosotros en Vida Saludable y pues ahí está la información para todos los papás de todas las actividades. Isadora Escobedo, directora del Centro de Desarrollo Comunitario Los Chocolates. Muchísimas gracias. Gracias a ustedes, un placer. Silvina, vamos a ver una cápsula con nuestra amiga nutrióloga Alma Venosa. Nos va a platicar sobre las frutas de temporada. Perfecto, vamos a verlo. Hola amigos de Vida Saludable, estamos el día de hoy en el mercado Lomas de la Selva, en el puesto de Doña Elena. Vamos a platicar un poquito sobre cuáles son los beneficios de la fruta de temporada, cuáles son sus propiedades nutrimentales. Bueno, como podemos ver aquí, tenemos una gran variedad de frutas muy coloridas y cada una pues cuenta con características que las hacen muy apropiadas para esta temporada de verano. Los meses de junio, julio, agosto y septiembre vamos a encontrar frutas como la papaya, la pera, el melón, el mango o la piña, cuyas características nos van a ayudar justamente a prevenir, en este caso que hace mucho calor, la deshidratación y el daño por los rayos solares. Dentro de las sustancias que podemos encontrar, por ejemplo, en la pera, en la papaya o el melón, pues son muy ricas en agua y también nos van a aportar algunos minerales como es el potasio. El potasio ayuda a regular lo que es la presión arterial, por lo tanto funciona mejorando nuestra salud cardiovascular. Por otra parte, existen también sustancias antioxidantes como las vitaminas A y las vitaminas C.
Esta la podemos encontrar justamente en esta variedad de frutas y nos van a ayudar a prevenir el daño por los radicales libres. Los radicales libres son sustancias que van a causarle un daño a nuestras células. Lo ideal sería entonces aumentar nuestro consumo de este tipo de alimentos para prevenir ese daño a nuestro organismo. Esto a largo plazo nos podría ayudar a evitar enfermedades como el cáncer o también algunas otras. La Organización Mundial de la Salud trata de hacer mucho hincapié en que aumentemos nuestro consumo a por lo menos 400 gramos de frutas o verduras al día. Esto para prevenir enfermedades como la obesidad, la hipertensión, el cáncer o la diabetes. Bueno, obviamente una forma como muy simple o muy práctica de incluir este tipo de alimentos, las frutas, en distintas preparaciones, pues podría ser mediante un cóctel de frutas, incluso también puede ser algo muy práctico como un licuado si es que necesitamos salir rápidamente de casa. Para los niños, pues tratar de incluir presentaciones que sean llamativas, ¿no? Desde usar cortadores de figuras para frutas como la papaya, el melón o la piña, de manera que luzcan atractivas para ellos. Otra de las formas en las que podemos incluirlas es mediante ensaladas, donde no solamente vamos a agregar la fruta, sino que también las verduras para cubrir con la recomendación de la OMS. Bueno, recuerden que pueden encontrar también información de cómo prepararlos en internet, en la página del INRIT, donde también estamos compartiendo las recetas, no solo en caso de los nutriólogos, sino que también pues podemos encontrar información valiosa en otros aspectos de la salud. Y bueno, no se olviden que pueden contactarme al número 777-235-1631 para agendar consulta. Tengo consultorio ubicado sobre Paseo del Conquistador, número 51C. Ojalá puedan visitarnos pronto. Espero que esta información haya sido de utilidad para ustedes y que nos puedan regalar algún comentario o incluso también sugerencias para seguir tratando algún tema. Bueno, muchas gracias y regresamos al estudio. Pues qué interesante, gracias a Alma Venosa por esta gran Sí. explicación de saber pues cuáles son las frutas de temporada y todos los beneficios para nuestro cuerpo, nuestra salud. Oye, ¿viste el puesto? Este es un puesto del mercado Sí, municipal claro. Lomas de la Selva. Váyanse a dar una vueltecita por ahí, van a encontrar realmente, porque a lo mejor de repente fresco. dicen, ay, ellos mencionan el mercado Lomas de la Selva y dicen que los productos que tienen ahí en el estudio pues están de buena calidad, pero ahí ya se dieron cuenta que ese es un Claro. puesto directamente, nosotros llegamos ahí directamente y nos dieron chance de hacer la cápsula entonces para que vean, ¿no? Pues sí, vayan con mucho gusto porque aparte pues es un lugar limpio, es un lugar donde tienen las frutas de temporada y súper frescas además. Vámonos a un corte brevísimo corte. y regresamos. En México, la primera causa de muerte en niños entre los 5 y 14 años son los accidentes viales. Sin embargo, los sistemas de sujeción para menores instalados correctamente podrían evitar 3 de cada 4 muertes. Generalmente, los cinturones y demás sistemas de seguridad no están adaptados a niños. Por ello, para poder circular con toda confianza, es obligatorio usar dispositivos de retención para menores o sillas portainfantes, diseñadas específicamente para ellos, de acuerdo a su peso y altura, más que a la edad. Esto se debe a que los que viajan en el auto, aunque no lo sientan, están desplazándose a la misma velocidad que el vehículo, y en caso de una detención brusca, todo lo que no se encuentra atado seguirá su camino hacia adelante, y solo se detendrá cuando choque contra algo.
Qué interesante cápsula acabamos de ver, sobre todo estar al pendiente de la salud de los pequeñitos de la casa y informarnos para prevenir estos accidentes viales. Y bueno, está con nosotros ya en el estudio el doctor Víctor Hugo, quien es especialista de Integra. Víctor Hugo Guzmán, bienvenido. Gracias. Bienvenido, Gracias doctor. a ustedes. Y vamos a hablar de las lesiones del codo, pero me gustaría que nos platicara cómo está formado nuestro codo. Bien, es una articulación donde se unen tres huesos. Por un lado está el húmero, el radio y el cúbito. Estos tres se insertan formando esta articulación, la cual tiene diferentes movimientos y se lesiona principalmente el epicóndilo, que es la cabecita del hueso del húmero, ¿verdad? Donde se inserta un músculo, el músculo radial externo, que va de aquí, del epicóndilo, hacia la muñeca. O sea que cuando se contrae este músculo es el que mueve prácticamente la mano. Y es el más común de las lesiones. Hay otra que es la epitrocleitis, que es el lado contrario, pero esta solo se lesiona en un 10 o 15%. Siempre el que recibe toda la fuerza, la presión y las repeticiones de nuestro trabajo es precisamente el epicóndilo. Esa parte que se puede decir que está muy enervada, que tiene muchos nervios, ¿por qué duele tanto cuando nos pegamos? Porque, bueno, pasan por ahí nervios definitivamente, pero también... Y que no se vale sobarse. Sí, no se vale sobar. Se insertan, ¿no? Te dicen eso, se no te insertan varios músculos. Y duele porque por ahí pasa el nervio radial, el nervio cubital. También, entonces, cuando llegamos a hacer algún golpe en ese nervio, sentimos que nos corre de arriba hacia abajo, de norte a sur y de oeste a oeste, ¿no? Esa es la razón. Esta lesión de la epicondilitis es una inflamación prácticamente del epicóndilo. Y aunque se conoce como el famoso codo de tenista, no solamente les da a los tenistas. Claro. Esto se dio porque hace muchos años les daba normalmente a las personas que practicaban este deporte. Sin embargo, se lesiona por la repetición, por la constancia en una diferente actividad. Puede ser un herrero, puede ser un carpintero, puede ser un cocinero. Las personas que incluso van al gimnasio y levantan pesas, ¿no? También. Sí, claro. Y las damas también, o estilistas, donde están haciendo un movimiento repetitivo, provocan una inflamación y duele, Sí, claro. en verdad. Y lo malo de esto es que no es tan rápido. La recuperación tarda entre 6 y 9 meses. Hay veces que es más tardado y entonces requiere de una intervención quirúrgica. Aunque hay diferentes ejercicios, terapias para esto, y desde luego, como todo, requiere de un reposo. Sí, claro. Y paciencia, mucha paciencia. Y bueno, doctor, ¿cómo se diagnostica una lesión en el codo? Cuando no podemos estirar completamente el codo, el brazo, cuando al estirarlo hay un dolor en esta zona, cuando hacemos una palpación y hay un dolor, entonces sentimos que hay una inflamación. Se puede diagnosticar a través también de un ultrasonido, de rayos X, pero con la palpación es tan notable que es muy fácil detectar. ¿Sí podría haber alguna lesión sin dolor? ¿Y que se diagnostique con el ultrasonido? No, realmente el cuerpo se comunica con nosotros a través del dolor. El cuerpo nos manda una señal, me está de un dolor, de un músculo, de un tendón, quiere decir que lo estoy forzando, quiere decir que está agotado o lesionado. Doctor, mencionaba la tendinitis, ¿por qué nos da en el codo? Bueno, porque tenemos en las articulaciones normalmente tenemos tendones y en el codo tenemos varios tendones. Entonces, la tendinitis, por decirlo así, del codo se llama epicondilitis, ¿verdad? Que es la inflamación del epicóndilo, ¿no? Pero en nuestro cuerpo tenemos
más de 300 diferentes tendones que se pueden inflamar. ¿Existen algunos remedios caseros antes de visitar al especialista? Sí, primero reposarlo, poner hielo frío, 3 minutos de frío, 3 minutos de calor, frío, calor, tomar algún desinflamatorio, ¿verdad? Poner alguna pomada caliente y reposar. Claro, finalmente este reposo, la paciencia, no estarlo movilizando. Y bueno, esto es hasta que uno vaya con el médico, porque finalmente yo me imagino que esto que nos acaba de decir es como temporal, ¿no? Sí, claro. Además, uno de los problemas que surgen con este tipo de lesiones es que como no me incapacita, entonces lo sigo usando. Y no solamente lo sigo usando para hacer deporte. Por ejemplo, no solo dejo de jugar tenis, sino dejo de jugar tenis, pero voy a trabajar y me manejo y hago mis movimientos de alguna repetición y se sigue lastimando hasta que esto se convierte en algo crónico y por eso es que en esas ocasiones ya la recuperación es a muy largo plazo. Doctor, ¿cómo podemos prevenirlo, no? Porque a veces también para las rodillas existen algunos protectores, en este caso para prevenir las lesiones de codo. Hay unas bandas que se sujetan aquí precisamente, puede ser un kinesiotape o una banda elástica para darle soporte a este tendón, pero es conveniente utilizarlo solo en el momento en que estamos efectuando el trabajo o el ejercicio, porque está presionando los nervios, está presionando las venas y no es conveniente tenerlo todo el tiempo. Sí, claro. Eso, hacer calentamientos, hacer estiramientos de los músculos, de los tendones, antes de practicar algún ejercicio para que tenga el mejor Esto es en rendimiento. cuanto a un calentamiento, pero por ejemplo, ¿hay ejercicios recomendados para personas que ya están presentando alguna lesión en el codo? Sí, claro. Hay dos, uno de ellos que es un pequeño masaje, ¿verdad? En esta zona hay que apretar hasta donde empezamos a sentir dolor. Cuando sentimos dolor es que ya nos estamos lastimando, el masaje nos está lastimando en vez de ayudarnos, entonces no debemos de sentir dolor y hacerlo por unos 10 minutos 2 veces al día, una vez en la mañana y otra vez en la tarde. Otra vez es meter el codo en agua tibia, puede ser con sal, puede ser con vinagre, el chiste es que se caliente la articulación. Y cuando ya no hay dolor, entonces hacer estiramientos hasta donde nos lo vaya permitiendo. Puede ser en una mesa donde esté la palma completamente así, hacia atrás, y vayamos logrando cada vez un mejor resultado, un mejor estiramiento. Que finalmente son ejercicios que tienen que ser recomendados por ustedes, los expertos, ¿no? Porque finalmente las necesidades de cada quien son distintas, ¿no? Sí, la lesión es distinta porque todo lo que es de aquí del codo se le llama epicondilitis, y no solamente esa lesión existe en el codo. Entonces sí hay que hacer un diagnóstico y sobre todo hay que recomendarle al paciente los ejercicios que necesita, porque hay veces que se ponen a hacer ejercicios bruscos, entre más ejercicio se va a recuperar más rápido, entre más me duela se va a aliviar más rápido, lo cual es completamente falso, ¿no? Es una mentira, hay que tener mucho cuidado también con dejarlo, porque a lo mejor en el momento no tienes ninguna dificultad, pero van a pasar los años y es ahí donde va a pesar mucho la situación. Y en el tema de la alimentación, ¿nos puede recomendar algo? Comer proteína y mantenerse bien hidratado, porque la proteína es el alimento principal del músculo, del tendón, entonces esto lo va absorbiendo y lo convierte en aminoácidos, pero también la hidratación es muy importante para que el músculo, el tendón, se permanezca bien hidratado y entonces se regenere más rápidamente. Doctor, ya para finalizar, pues mencionar y recalcar los puntos importantes para prevenir una lesión de codo. Precalentar. Primero calentar antes de efectuar algún ejercicio, antes de efectuar alguna actividad, como estar martillando, simplemente como estar manejando, hacer estiramientos, ¿verdad? No bruscos, estiramientos, flexiones y extensiones, pronación, moviendo los codos
las manos, moviendo las muñecas para que los ligamentos se vayan estirando, se vayan calentando y después tengamos un mejor rendimiento. Y siempre que va a ser un trabajo pesado, como el de cargar una pesa, como el de hacer un golpe, como en una raqueta, o martillar, entonces vamos a utilizar esta banda para que nos dé protección. No es que voy a usar la banda porque me duele, sino antes de que me duele. Como Lo prevención. mejor, exacto, lo Claro. mejor es evitar que me duela y no después andar viendo cómo me voy a curar, ¿no? Perfecto. Perfecto. Doctor Víctor Hugo Guzmán, especialista del Centro Integra. Muchísimas gracias. Gracias a ustedes. Muchas gracias. Gracias a ustedes. Ya nos Vámonos. vamos, nos vemos mañana a la misma hora. Vida saludable.